kardom kadukawe pansame good morning adapakimia kardom nang itumpan ng pajirano tuwi nilitum nadorlangso amondoli long nilitum fellowship ayut atum alang litum tuwi nilitum nadorlangso amondoli long alang litum nang humri lo lapen alang litum lun kan pen alang litum nilitum pan ning nang parung kan lo lasi tuwi apor along nili videos tami nang litum pan nang 1 PO thekte de lo theke nili phone battery kom som posi to we battery abang avedelo lasi nang litum phanang 1 PO thekte de lo lasi asap sowet pusdami alang litum avido alang litum lunkan amohor alang litum phan nang litum langtha. A few moments later. A few minutes later. Dunia ke corre, corre,